Ororo milieri naende na ichanire monoga kiase goro ya makweli. Airiro mongi na saringi. Airiro mongi na ngine saringi omorugi bwata na siosiemo. Korubo machoge nyame sojo. Mongi no tabwate manganande. Miomu yogo sime ke bitumeka wa maoga mone chae naende omotugiwe chombe ebyo byonsi byare koma konya asogo somya bana ba Yesule babere konya bakorire naende abandengo soma bale Siakarwara minta samatu kamake kanyora babangire kogende kerero kero yo morule miatato saringia kaiwabu no bokendu Jumapili chitarikinya mutienyoka ne mwakati saini na tiso kairwe nikibwa manga kaewa mario wa kairananga egarende bosemba makonyeta Jumatatu mongina kaira nororo katangwa kamenterwa maje mongina tajana jenja taresa wo mutinyokane omwakati saini na tisa kairwa nyagitari kirigorisi mugakoye eratanasi na momuro yeto jimogesa bagakole gasi yogo kumya kolende tibachimba mokonya Kia makweli na mawe Yeah, yeah Kia gento gyogo kumya likuwa kendu nesiorol ingana bebya itato mongina nginesi makweli yarera sinyire Chigo ika Jumatatu manje chizabu na chiriang kakia jete nyagitari amoneri tuko buna liria tange tuangina siaga siro Nyasaye bwekora manye Amabya baye bakarera abana baye bakarera bagakumya mono Sirari wabangina bao bonsi yolenda bana buwatigerwe Parasana chochi mogeso Kirimendi amonara temo Tamari siraiti na joni Parasana ngine sike munto isabera sogo sireri wanyopa bioro Tigarabu ya timokumyo Abairi baya bakarera no mwana oyeto jimogesa akarera mono Watu aijani rogo sira gwa piri bokao Oitu anjete mono Ita bugo kao oimu muro mwawa monene Chochi gekonga mono olina bonsi bagaijana mono Korwa ose moyaya kyali sio sungu Mokaya nera gaijana mono Inyu siasa success data iwo changora Korwa aliria mbabaroje asitoko nyagoliere nzungora
chiri abantu gabarumikana gocha bakomobungo itonera magara gasira gaki